I have a calling. Yeah. I have a calling to be a minister of God. I have a calling to do the work of God. I have a calling to be a preacher. My country people, Nnanyi polygamy don enter one chance again o. Hello, my wonderful viewers. I greet you all with your time, depend on the time and the location where una for see this video. Abeg, make una help me dey share this video. Una remember the short video wey be say una just watch when Nnanyi polygamy post that time say im get calling to serve God. Hey, hey. No be as online in-law come see Nnanyi polygamy with another woman o, dem dey jollificate with beer for mouth. Hey, na dem tell am say, dem first tell you that time say calling to serve God no dey your line at all. God no give you miss call. Na you just dey force yourself say you get calling to serve God. Then dem ask am say, no be number 3 wife dey on the way so? Hey, hey, my country people, una know say online in-law no dey see something make their mouth keep quiet, my people. The smile wey e dey your face when e dey jollificate with this woman, no be small thing o. See as e carry the beer dey put for mouth like say tomorrow no dey. Hey, hey. Na online in-law tell Judy Austin say, the Austin small small, say because make e ready o, number 3 wife must enter, because na so im still take collect am from person hand. So make im expect say number 3 wife must enter, because this one na Abraham of our time o. Say because Eyoyoyo na Nnanyi polygamy, so make dem ready. My country people, how una see this matter? Abeg, make una no forget to drop una own opinion. Make una share am o. As I see this matter now, I say. So the mouth wey Nnanyi polygamy wan come take dey preach that time when he talk say he get calling, na alcohol mouth na he wan come take dey preach to people. Hey, weleke, you no see am say people wey for dey go in church na people wey get two to three wife. Person wey get one wife, he go even advise am say go marry another woman. Hey, hey, my people, this one loud o. How una see this matter? Because him na when say him get calling, him be pastor, him get two wife, three, number 3 is on the way. Eh? How you go come expect say person wey be say e dey lead people, e go still advise those people na say make dem go carry another wife na? Yes, no be lie. E go still advise those people say, ah, make una see wetin I see o, wey make me go carry another woman. Make una carry another woman in case number 1 fuck up, number 2 go dey there. My country people, and if dem wan even carry woman, dem no go carry woman wey be say e never born before. As Yoyoyo do am, e carry woman wey be say e don born two people. Hey, weleke, my people, how una see this matter na? Make una help me judge am o. Make una share am, make una drop una own opinion on the comment section below. Whether e good as e dey drink so come carry am come social media, my people. I know say e fit dey take alcohol, but no be the one wey be say e go dey carry am come social media. Which example e dey give im own children? If e see im own children dey drink like this, im go fit get mouth to tell dem make dem no drink? When e be say im wey be papa, e no give good example. Abeg, make una help me share this video make e go wide. See you all on our next one. Bye, guys.